Zoo, liab ploog xwb os. Tsis txiv zaj, qhov no yog qos tsw ha, qhov nyob hauv daim ntaub hauv no yog tsis tsawb no mas noj mas liab qhov ncauj tas tas, koj noj tag ces koj dam di ncauj ces liab xwb lawm. Lub puam xwb na, ces tuaj de ces yuav coj pais muag. De cov no xwb. No de ntawm ko. Yuav tsum rho cov txiab no txiav li no lub txiv zaj thiaj li zoo nkauj na. Zoo tsam txiav tes na. Ok. Pais de tsob lub nram nram no, nram no, qhov no nram. Me tub, txhob muab cov ko de mas. De txiv zaj tag ces mam mus thaij peb cov qos liab no peb khawb rau nej saib thiab os. De lub nram hav ko thiab, de ob lub ntawm ko. Txiv qab tiag tiag na, qab zib tiag tiag na, koj noj mas qab zib kawg li. Koj ntsoog no tab sis koj muab tev mas liab plaim mas qab zib tiag tiag li na. Tsam hlais tes na. Tuav lub txiv zaj hnub twb tsis hlais tes. Ok. Loj tiag tiag. Ob lub xwb twb muaj 1 kis lus. Ob lub 1 kis lus, ob lub 2 kis lus. Tau pas de puag nram tej ko lawm. Hauv plawv txiv zaj ces peb muab thaiv li no cog qos liab no cog ob peb pav diam na. Cog no puab tos cog yog 10 pav nkaus. Nkos li tiag, los los nag mas nkos nkos tag zog li. Tag nrho qhov no rau puag pem yog teb txiv zaj xwb na. Me tub pas, koj tsis los mas pais. Nim no Ab Deej yuav phua lub txiv no rau peb noj na. Phua rau peb saib puas ntxim qab, muab tso no kuv thaij lub txiv rau. Nub ntxim qab tiag tiag li, phua kom zoo zoo na. Liab ploog xwb os. Ntxim qab tiag tiag. Phais kom laib, phais kom laib ces koj noj puas qab. Noj ib nplais rau peb saib puas ntxim qab. Qab zib kawg nkaus li puas yog? Koj sib noj. Cov no mas noj mas liab qhov ncauj tas tas, koj noj tag ces koj dam di ncauj ces liab plaim cuag li tha xab tim xwb. Qab tiag tiag li. Qab tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag li. Tam sim no peb tu khoom rau saum tsheb ces peb yuav mus tsev lawm. Nyob pawg lug tom no na. Tam sim no ces peb npaj khoom rau saum tsheb. Nyob puag saum no yog mas kiab me na. Mas kiab me os, cov puag saum no na. Ntxim qab tiag tiag li, dab rhuv xwb lawm. Tam sim no na tsaus ntuj lawm ces peb de tau me ntsis txiv zaj, ntov tau tsawb me ntsis li no ces peb yuav mus tsev lawm na. Noj txiv zaj ntawm ko saib ha. Es kuv tseem los thaij noj los, noj puas qab zib? Puas qab zib? Qab zib kawg nkaus li puas yog? Ok, tam sim no ces yuav tsaus ntuj ces npaj tau txiv tsawb thiab de tau me ntsis txiv zaj. Qhov no yog qos tsw ha, qhov nyob hauv daim ntaub hauv no yog txiv tsawb na. Ces kuv thaij es pug hauv no xwb. No tab tom tsog qos liab na, tsog qos liab, khawb tau ib tawb qos liab no ces tab tom muab coj los tsaug. Tam no yog mas nau. Ces tam sim no yuav tsaus ntuj, tam no twb yog 5 moos tawm na, ces peb npaj tau me ntsis khoom no ces peb yuav pais tsev lawm na. Hnub no yog vas thib tsi ne? Hnub no vas thib 6 yom, vas thib 6 lub 5 hli 2020. Tam sim no tsaus ntuj na ces xeem wb mus pub pem tsev qaib, pem mus saib qaib, peb yuav mus tsev. Tam sim no ces wb mus saib qaib pub pem roob, wb saib qaib pem roob ces yuav pub qaib ces yuav mus tsev na. No yog pos lws nkais, pos lws nkais mas mos tiag tiag, cov pos lws nkais no yog peb cog xwb na. Peb cog ces mam li poob noob ces mam li ntau ntau, cog pawg lug ntau ntau tej zog li na. Pos lws nkais na, ces nej nrog kuv wb mus saib qaib pub pem roob pem na. Peb cov qaib pub pem roob pem na, peb mus ua ke na. No yog mas nau na, cov mas nau no nyuam qhuav cog twb xyoo ntau twb txi txiv ncw ncw tag zog tab sis mas muab dej pov tseg tag xwb na. Nrog wb pais, peb ua tsev coob qaib rau puag saum roob saum ntawd. Ua tsaug tshav kub kub wb li os. Tam sim no hnub tab tom yuav poob ces tshav kub kawg nkaus li na. Peb lub tsev coob qaib nyob pem no. Ub, tab tom qaib los noj qhauv coob coob. Peb coob qaib nyob pem roob pem no. Pem no yog kuv txiv, kuv txiv rau pem no. Qaib mas coob tas tas li tab sis mas cov no tsis tau tsaus ntuj qaib los tsis tau tas xwb, cov no yog cov tsawg xwb na. Peb tuaj tu qaib tim teb mas qaib vam kawg li, thiab qaib coob kawg nkaus li na. Yam li nej pom ntawm no na. Ntawm no yog hav mas nau, cov mas nau nyuam qhuav cog tau ib xyoos ntau xwb, tab sis mas twb txi txiv tag zog li na. Txi ncw tiag tiag li. Muab dej pov tseg tas na, cov pog nram no, cov hav rau tsau no ces yog hav mas nau. Cov nram no yog txiv zaj, cov teb txiv zaj puas tas wb tuaj. Nyob pem tsev qaib no ntsia mus rau puag nram peb cov teb txiv zaj na, ua zoo li no na. Wb los puag nram tsev nrad los, nce toj puag nrad los, los txog pem no mas sab kawg nkaus li lawm. Tam sim no ces ntuj ntxoov thiab yuav los nag thiab na. Ces los saib qaib me ntsis no ces peb yuav pais tsev lawm, tsaus ntuj ces peb yuav mus tsev lawm na, peb mus tsev mam li thaij rau nej saib dua. No poj qaib coj me nyuam me. Me nyuam qaib coob tiag tiag li os. Poj qaib coj me nyuam coob tiag tiag li os. Ntes ib tug nyuam qaib no. Kawg li tsam poj qaib nyob koj, poj qaib tom koj. Kawg li thaij li no. Ces mus pem no. Ces no tsis tau tsaus ntuj ces qaib los nkaum tshav ces qaib rov qab mus si puag tom tej no tag, mus rau pem tej hav tsawb pem no tas lawm na. Ces no mas cua hlob tas tas li, cua nplawm ntws lawm xwb na. Nyob teb chaws rooj teb no mas kho siab tshaj plaws li na. Nyob zoo ib yam li nej pom ntawm no xwb na. Qhov no puag nrad ces yog peb cov teb os, peb cov teb txiv zaj na. Peb cov teb txiv zaj tag nrho li no los mus rau puag tom no na. Ib qho nyob rau puag tom no ces nws yog hav mam kiab lawm na. Ces thaij no rau nej tau saib tau pom xwb os, ib pliag peb mus tsev ces mam rov qab thaij rau nej saib dua na. Hnub no ces peb tuaj npaj me ntsis khoom pem muag xwb ces tsaus ntuj lawm peb yuav rov qab mus tsev lawm na.